Tsawra hkungga ai kanu ni yawng hkra hte e, dai ni ndai mungga hpe rau sha hkam la nga ai hpung masha ni yawng hkra hpe, kabu gara chyeju hte hpring ai kanu nhtoi rai u ga, ngu nna shawng nnan shakram dat ai law. Dai ning 2023 ning kanu nhtoi masat laban hta e, mungga hku nna ga baw gaw, myu hte mungdan gaw gap ai atsam ningja rawng ai kanu ni, ngu ai ga baw hte e, kanu ni hpe shagrau sha-a n-gun jaw mat wa na hku re. Myu hte mungdan gaw gap ai atsam ningja rawng ai kanu ni, ngu ai ga baw re. Kanu ni gaw grai ahkyak ai, ban prat shagu hta kanu ni grai ahkyak ai. Hpa majaw nga jang, kanu ni gaw ndai amyu hte mungdan hpe gaw gap ai atsam ningja rawng ai kanu ni rai nga ai. English ga malai nga ai, "The hand that rocks the cradle rules the world," nga ai. Ndai ma singkoi hpe koi wat ai lata gaw mungkan hpe up lu nga ai, ngu ai hku re ai. De a lachyum gaw hpa baw ta nga jang, ma hpe bau kaba dat ai kanu ni gaw, ma hpe e tsawra myit madun ai, ma hpe e gam jaw gam ya chye na matu sharin ai, ma hpe e n masu na matu, n lagu na matu, myit su na matu, tara rap ra na matu, nang wa hte rau sha kabu gara chye na matu zawn re ai lam ni hpe kanu gaw sharin dat ai shaloi, ndai ma ni gaw kaba wa ai hpang, shanhte nga pra ai mungkan hta e shanhte ni gaw ndai kanu sharin dat ya ai mai kaja ai lam ni hpe galaw let, mungkan a mai kaja ai lam hpe gaw gap mat wa ai. Dai majaw, kanu ni gaw gade ahkyak ai ngu, ndai ban prat kaw ma ni hpe bau kaba dat ai sha n re, dai ma ni kaba wa ai ban prat hpe du hkra, kanu ni a sharin achyin ai lam ni gaw gade ahkyak ai ngu hpe anhte ni mu lu ai. Dai majaw, ndai zawn re myu hte mungdan gaw gap lu ai kanu ni atsam ningja hpring nga u ga, ngu nna, dai ning mung kanu ni hpe atsam ningja mali hte n-gun jaw shatsam mayu law. Nambat langai hku nna, makam masham lam hta shanan tai ai ningja rawng ai kanu ni, makam masham hta shanan tai ai ningja rawng ai kanu ni, Ga Shagawp laika daw kaba 1 daw kaji 8 kaw na 9 hta hpa baw tsun ai ta nga jang, ngai sha e, wa a sharin achyin ai ga madat mara u, nnu a tara hpe mung hkum gang kau et, dai lam hte gaw na a baw hta tsawm htap ai shang hkawng, na a du hta gali ai kachyi tai na ra ai. Matut na mung Ga Shagawp laika daw kaba 6 daw kaji 20 kaw na 23 hta yu ai shaloi mung, kanu a tara hpe hkan nang hkan sa madat na matu, Chyum laika hta sharin da ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai kanu a tara ngu ai gaw kaning san ai? Ndai hpe Hebru hku gaw Tora nga tsun ai. Kanu a sharin shaga ai tara gaw Tora ngu ai lachyum hte bung ai. Dai na lachyum gaw hpa baw ta nga jang, kanu sharin ai teaching ngut jang, matsun ai lam, instruction ngut jang, lam madun ai guidance hte rit kawp law, ndai zawn re kanu tsun ai tara ndai ni hpe hkan nang hkan sa na matu, Ga Shagawp laika hta e sharin da ai lam ni hpe mu lu ai. Ndai hta grau na sung ai lachyum hku bai hkrawk shapraw na nga jang, ndai Tora ngu gaw, ningpawt ninghpang laika kaw na tara jahprang laika du hkra manga rawng ai lam hpe, Chyum laika hpe Tora ngu tsun ai. Dai majaw, kanu a sharin shaga gaw Chyum laika hte bung ai. Karai Kasang a malai kanu gaw ndai tara ni hpe jaw ya taw nga ai, sharin shaga taw nga ai lam hta nga ai. Dai majaw, kanu ni gaw grai ahkyak ai, ma ni a sak hkrung lam hta e hkawm sa shaloi, asak lu la na matu, lam madun dat ai, sharin achyin dat ai lam ni hpe e galaw nga ai kanu ni re. Ndai hta e kalang lang kanu ni myit daw na lam ni mung nga chye ai. Ma ni n madat ai nga jang, n kam sharin wa sai nga myit daw ai lam ni mung nga na. Rai timung, dai ni bai shatsam mayu gaw hpa baw ta nga jang, kanu a tara gaw gade du hkra ahkyak ai nga jang, Karai Kasang a malai sharin achyin lam madun ya nga ai lam re. Dai majaw, kanu ni gaw makam masham lam hta mung shanan tai ai, atsam ningja rawng ai kanu ni re. Dai zawn, atsam ningja rawng hkra shakut ga, ngu na lam langai hku na n-gun jaw mayu ai. Nambat lahkawng hku na gaw, tinang a hkum hpe manu shadan ai ningja, tinang a hkum hpe manu shadan ai ningja rawng ai kanu ni byin tai hkra shakut ga. Ndai tinang a hkum hpe manu shadan ai ngu gaw, healthy self-esteem ngu tsun mayu ai. Nkau mi gaw, tinang a hkum hpe manu n shadan kau hkrup ai, shagrit kau hkrup ai hku na tsun shaga myit mang chye ai kanu ni mung anhte kaw nga chye na re. Ngai gaw hpa n byin ai law, ngai gaw manu n dan ai, ngai gaw n hkum tsup ai, kadai mung ngai hpe n tsawra ai, ngu na myit kaji taw nga jang, dai gaw self confidence ngu tinang a hkum tinang kam ai lam hta yawm mat wa na, dai gaw ai n kaja ai hku, tinang a manu hpe shagrit taw nga ai i, kaja nga jang gaw, anhte a manu gaw grai dan ai, dai hpe e kalang lang anhte ni gaw n dum shami manu n shadan kau hkrup ai aten ni mung nga. Nkau mi gaw nau bai manu shadan na she rai dum gumrawng ai maga de bai du mat wa, dai zawn re ai ni gaw high esteem bai rai mat wa sai i, hpa lam hpe mung shi chye ai, i, masha ni hta grau chye ai, ndai tsun tsun re baw ni, myit tsaw myit dap ai lam ni nga chye wa ai. I, dai majaw, Roma laika daw kaba 12 daw kaji 3 hpe yu ga nga jang, kasa Pawlu gaw, tinang a hkum hpe e nau wa n rai dum ai sha asak hkrung na matu, tsun shadum ai lam hpe mu lu ai. I, dai gaw healthy self-esteem ngu ai hkam kaja ai tinang a hkum hpe manu shadan ai lam ndai hku re ai. Tinang a hkumhkrang hpe nau n rai dum ai sha, asak hkrung ai, chyoi pra ai, Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga tai na matu anhte ahkyak ai. Ndai zawn re, hkam kaja ai, tinang hkum hpe tinang manu shadan ai ni tai na matu gaw, anhte dinghku hta mung, nawku hpung hta mung, mare hta mung, anhte ni yawng hkra jawm n-gun jaw, bau maka dat na mung ahkyak ai. Nkau mi nga jang gaw, dinghku hta e ma ni hpe e manu n shadan kau hkrup ai, grau na numsha ni hpe manu n shadan ai, i, ndai zawn re, manu shagrit kau ai lam ni, la kasha hpe sha grau na manu shadan kau hkrup ai zawn re ai ni byin chye ai. Dai nga jang gaw, anhte gaw kanu kaja gara hku tai wa na, tinang hkum hpe tinang mung manu shadan ai ni tai na matu gaw, anhte makau grup yin hkan na mung, dinghku hkan na mung, yawng hkra gaw jawm pawn ba pawm sharawt dat ra ai. Shaloi jang she, amyu hte mungdan hpe gaw gap na kanu kaja ni anhte ni lu na hku re. Dai majaw, ndai zawn re, amyu hte mungdan hpe pyi gaw gap ai atsam rawng ai kanu ni tai wa na matu gaw, anhte ndai numsha ni hpe hkungga lara ai hte, bau maka dat na matu, kanawn mazum, sharin achyin ya na matu anhte kaw ahkyak ai, ngu nna nambat lahkawng hku na tinang a hkum hpe tinang manu shadan na matu n-gun jaw mayu ai. Nambat masum hku na gaw, hpaji byeng ya hte hpring tsup ai ningja rawng ai kanu ni tai hkra shakut ga. Hpaji byeng ya hte hkum tsup ai ningja rawng ai kanu ni byin tai hkra shakut ga. Nkau kau kanu ni gaw makam masham hta gaw grai rai na shakut shaja ai. Rai timung, ndai machye machyang lam hta, hpaji rawng ai lam hta e bai gawng kya chye i, nkau mi gaw lata bungli hta grai kaja ai rai timung, ndai zawn re, bawnu machye machyang hte makam masham hta gawng kya ai lam ni bai nga wa lu ai. Rai jang gaw, ndai masum gaw grai ahkyak ai, anhte Hkristan hpaji hta i, head, heart, hand nga na, ndai hku rai na, bawnu machye machyang samat byin ra, myit ai lam, mang ai lam ni hta e tsaw ra ai, dam lada ai hku mu ra ai i, makam masham hta anhte shangang shakang ja ra ai zawn, ndai hpaji byeng ya hte seng ai lam hta mung, anhte ni dam lada ai hku na chye myit chye mang ra ai. Ga Shagawp laika daw kaba 31 daw kaji 10 kaw na 31 hta, ndai zawn e hpaji rawng ai num hpe, Jinghpaw Chyum laika hta e sari rawng ai num i, tsan pya mihkin langai mi hku nna, shi gaw shi a machye machyang, hpaji byeng ya hte shi nta masha ni hpe bau maka ai i, ndai zawn re kasi la ging ai sari rawng ai num a lam hpe mung, anhte ni Ga Shagawp laika daw kaba 31 daw kaji 10 kaw na 31 hta hti yu yang, anhte ni mu lu ai. Dai ni na aten hta anhte ni kanu ni grai nan ndai hpaji byeng ya rawng ra ai hpe mu lu ai. Lai wa sai 2019 COVID-19 rai n du shi ai aten hte, ya COVID-19 du ai hpang na aten ni hta grai shai mat wa sai. Grau na gaw ndai online education i, internet hte seng ai lam ni hta i mala la shai mat wa sai. Ndai lam ni hpe i, ya na zawn mung masa ginchyum chyat taw nga aten hta, ma ni hpe lam tam nna anhte kanu ni hku nna i du na ra ai aten hta pyi naw gaw, amyu hte mungdan gaw gap na anhte kanu ni hku nna gaw, hpaji byeng ya rawng ai hte, ma ni hpe chye la ging ai, sharin la ra ai hpaji ni hpe lu ai lam hku na ladat shaw nna, ndai hku sharin achyin dat ya na matu, anhte kaw ahkyak ai. Ndai zawn re lam ni hku nna hpaji byeng ya rawng ai kanu ni tai hkra shakut ga. Nambat mali hpang jahtum hku nna kanu ni hpe n-gun jaw shatsam mayu ai lam gaw, kasha ni a matu nden marai rawng ai, ningja rawng ai kanu ni tai hkra shakut ga. Nden marai rawng ai, ningja rawng ai anhte kanu ni tai hkra shakut ga. Kanu ni gaw tinang a kasha ni a matu nden marai grai rawng ai aten ni mung nga ai. Ga shadawn ngu ga, Yesu na kanu Mari na lam hpe yu ga nga jang, shi a mahkawn prat aten hta, gai mahkawn sek sek re ai, kadai, shi hte mahtan da Yawsep hte mung ndai shada da garai n kanawn yang, i, chyoi pra ai wenyi a majaw na um na sin byin wa ai, i, dai zawn re aten hta mung, ndai ma hpe atsawm sha shangai na matu nden marai rawng ai. Dai hpang yup tung jahpan hta na aten hta e, shi a na um na sin hkum hte htaw Nazaret mare kaw na le Bethlehem mare du hkra deng 90 lam hkawm nna sa wa, dai zawn re nden marai rawng ai, n-gun atsam rawng ai, dai hpang manam jarawp hta shan lahkawng manam na shara n nga majaw, ndai dumsu, ushat wa kang hta i ma Yesu hpe shangai nna, nbat hte kayawp nna, ushat wa kang hta kaleng tawn ai, ndai zawn re hpaji rawng ai lam ni mung nga, Herod hkawhkam wa lahkawng ning npu na ma ni hpe sat ai shaloi, dai ma hpe makawp maga na matu, le Egutu de Yawsep hte rau sha shan nu wa ni hprawng mat wa ra aten ni nga, dai hpang, ndai Yesu hpe rim la nna, pungkum kawng hta wudang ntsa hta noi chyen da hkrum ai shaloi, Yesu hpe i, hpyen la ni, Yesu a palawng hpe hpyen la ni garan la shaloi, hkinjawng agyi ni, lai wa lai sa ni, Yesu hpe asawng asang galaw shaloi, Yesu nni nkri hkam sha shaloi, kanu gaw, Yesu a kanu gaw, Yesu hpe mu lu ai shara kaw na, nang hte ngai rau nga ai yaw ngu mu na matu, kanu gaw kasha a matu nden marai hte dai kaw tsap taw nga na n-gun jaw ai hpe anhte ni mu lu ai. Ndai zawn rai na, kanu ni gaw nden marai hte kasha ni hpe bau maka aten nga ai. Nkau kanu ni rai jang gaw, nden marai hta hkrit kang ai lam ni bai ka-up kau majaw, nden marai hta bai gawng kya wa ai lam ni nga ai. Ga shadawn dinghku hta i, ma ni hte ndai kanu kawa ni a kanawn mazum shaga ai lam ni hta kalang lang, kawa ni gaw kasha ni hpe e sharin shaga ai lam hta e, lama kawa mung shi a ningmu hta shut ai lam ni mung nga na, n hpring tsup ai lam ni mung nga na, shaloi jang ma ni jaw nga ai re nga jang, kanu gaw tinang a madu wa hpe mung atsawm sha shadum na, tinang a kasha ni a maga de atsawm rai na, tengman ai hku na tsun shaga hpaji jaw, ndai tsun tsun rai na, nden marai rawng ra ai aten hta mung rawng ra ai. Kalang lang, kanu nkau mi gaw tinang a kasha ni nawku jawng hkan e mahkawn hkawn dan na da law, ka dan na da law nga jang, kasha ni hpe n-gun jaw na malai, n sa yu mat, asawng asang rai mat ai. Shaloi jang gaw, kasha ni gaw kanu a nden marai ngu hpe shanhte ni hku na n mu mat wa, ndai zawn re ai majaw, kasha ni a matu nden marai rawng ai, mai kaja ai lam hta nden marai rawng ai kanu ni tai hkra shakut ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Hpungdim hku nna, dai ni kanu ni gaw grai ahkyak ai, ndai ban prat shagu hta amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta pyi gaw shang lawm nna, ma ni hpe kaji ai aten kaw na sharin shaga dat na, ma ndai ni lani mi mungdan a magam bungli gun hpai wa shaloi, mai kaja ai hku na asak hkrung na matu, kanu ni gaw sharin achyin dat ya majaw, amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta ndai ram ahkyak ai kanu ni hku nna, dai ni 2023 May shata 14 ya shani, kanu nhtoi ngu na masat da ai laban hta kalang bai n-gun atsam la na matu gaw, ndai makam masham hta e ningja rawng ai, shanan tai ai kanu ni tai hkra shakut ga, tinang a hkum hpe manu shadan ai kanu ni tai hkra shakut ga, hpaji byeng ya hte hpring tsup ai ningja rawng ai kanu ni tai hkra shakut ga, tinang a kasha ni a matu nden marai rawng ai, ningja rawng ai kanu ni tai hkra shakut ga, ngu na ndai mungga hpe hpungdim ai. Kanu ni yawng hkra hpe Karai Kasang tut shaman chyeju jaw ya u ga law.